Tuturututu, tuturututu. Widih, ada mainan teman-teman. Wow, mainan apa ini? Wadidaw, mainan berlumpur. Wah, keren sekali. Wow, lihat. Di sini ada tumpukan mainan berlumpur, teman-teman. Wah, sudah ada keranjang di sampingnya. Kalau gitu, langsung kita kumpulkan ke dalam keranjang ya. Wow, lumpur warna hijau. Keren sekali. Wah, keren. Widih, kendaraan apa tuh? Wow, tank baja sepertinya. Keren. Wow, mobil balap sepertinya. Wow, truk molen sepertinya. Wah, keren-keren sekali ya. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Widih, ada mainan karakter juga. Keren. Wow. Wah, bus telolet sepertinya. Wow. Wah, siapa ini? Widih, keren sekali. Wow. Wah, ada yang kecil juga teman-teman. Wah, apa ini? Widih. Wah, ini yang terakhir. Wow, senjata sepertinya. Wah, lihat. Mainannya sudah kita kumpulkan semua ke dalam keranjang teman-teman. Sekarang saatnya kita cari air bersih. Widih, kita sudah menemukan air bersih teman-teman. Wah, sekarang kita bersihkan mainan berlumpur ini satu persatu ya. Wah, kita mulai dari yang ini dulu. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, sudah bersih. Ini truk molen. Wah, keren sekali ya. Nah, lanjut kita bersihkan lagi. Wow, panjang sekali teman-teman. Ada bus telolet. Wow, keren. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, kendaraan apa ini? Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ini mobil monster. Wah, sudah bersih. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, kendaraan apa ya? Wah, kalau yang ini mobil off-road. Ngopi-ngopi masih umat mikir. Wah, keren sekali. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, kendaraan apa lagi nih? Wadidaw, keren sekali teman-teman. Ada mobil balap. Wah, kita taruh ke sini ya. Lanjut kita bersihkan lagi. Wah, kalau yang ini tank baja teman-teman. Keren. Wah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Widih, mobil ambulan. Wah, sudah bersih ya. Nah, lanjut kita bersihkan lagi. Wah, sepeda motor sepertinya. Wadidaw, motor balap. Keren sekali. Nah, lanjut kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wah, apa ini? Wadidaw, ada pesawat terbang teman-teman. Wah, keren.
Wah, lanjut kita bersihkan lagi. Wah, kendaraan apa ini? Wah, ada truk pasir. Sudah bersih. Wow, keren. Widih, bulldozer. Sudah bersih. Wah, kita bersihkan yang besar dulu teman-teman. Wadidaw, besar sekali nih. Widih, ada bus double decker. Wah, mantap. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wow, yang ini juga panjang sekali nih. Kita bersihkan sampai bersih ya. Wah, lihat. Di sini ada kereta api MRT. Sudah bersih. Wah, masih banyak lagi teman-teman. Kita bersihkan mainan karakter dulu. Wah, karakter apa ini? Wadidaw, lihat. Di sini ada Hulk Red. Widih, keren sekali. Wah, lanjut kita bersihkan lagi. Wah, kalau yang ini apa ya? Wow, Spider-Man teman-teman. Maximum Spider! Keren-keren sekali. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, ada super truk. Widih, keren. Wah, senjata apa ini? Widih, ada palusitor. I've been having this reoccurring dream lately. Every night I see Asgard falling to ruins. Keren ya. Lanjut kita bersihkan lagi. Ada mobil pemadam tangga. Wow, keren. Nah, selanjutnya yang ini. Wah, apa ini? Widih, ada helikopter. Wah, keren ya. Nah, selanjutnya kita bersihkan senjata yang ini. Wah, senjata apa lagi nih? Widih, senjata AK-47. Keren ya. Kita taruh ke sini. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini. Wah, kendaraan apa lagi nih? Wah, ada truk tangki. Sudah bersih. Nah, selanjutnya yang ini. Wadidaw, ada Om Thor. Hey, there you are. Wah, keren ya. Wah, masih ada lagi teman-teman. Kita bersihkan yang ini dulu ya. Ada kendaraan silinder. Wow, kendaraan penghalus jalan teman-teman. Wah, lanjut kita bersihkan yang ini. Widih, ada senjata ninja Naruto nih. Wah, ini namanya Shuriken. Keren ya. Wah, tinggal satu lagi teman. Apa ini? Wow, ada pedang Ultraman. Keren sekali. Wah, kita taruh ke sini. Wah, lihat, mainan blooper kita sudah bersih semua teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe ya. Sampai jumpa.